Oh. Helo, fy enw I yw Alf. Ydych chi'n caru darllen? Wel, dwi yn. Beth am ddangos eich cefnogaeth ar ddiwrnod y llyfr drwy gymryd ran yn ein her hyn lyfr ar y 3 o Fawrth? Wel, y cyfan sy'n rhaid i chi ei wneud yw dewis llyfr, cymryd hunlyn gyda'r llyfr, a'i bostio i Twitter neu Facebook gyda'r hashnod hynlyfr neu hashnod diwrnod y llyfr. Bydd yr un gore yn ennill gwobr gwych. Oh, mae'n eitha da. Dyma fy un I. Chi'n meddwl bydd yn ennill? Oh.